faire un commentaire sur ce feu d'artifice? Magnifique, trop beau. Oui, Plein de lumière, plein de jeunes quoi, plein de je crois jeunes. que c'est le mot, la lumière. C'est le thème de la soirée. Tous les jeunes sont réunis ce soir. Tu vas nous faire un commentaire. Oh, il y a Ribéry à côté. On va prendre Ribéry. On va prendre Ribéry. Un commentaire sur ce feu d'artifice? Magnifique, moi j'ai payé les spectacles, je suis très contente. Pas regretter d'avoir payé. Non, je regrette pas. On apporte ton argent ce soir. Merci. Marine, un commentaire sur ce feu d'artifice? Je reste sans voix. Hein? Je reste sans voix. Très bien. C'est magnifique. Béranger? C'est nul. Trois mots pour résumer. Alors cela est nul. D'accord. Cyril? Que c'est beau! Ah. Oui, en fait. C'est bon goût. Manu, un commentaire sur ce feu d'artifice? La chef de sa mère. Ok. Ok, ça va résumer le feu d'artifice de ce soir. Oh, c'est beau. Non, c'est pas beau. J'aimais bien voir le là. C'est beau. Avec le trop ligne droite. Là, il fait tendance de ce Azali. Ils ont beaucoup l'info ici. L'autre, il s'est planté à ce là. Il a pas pris les champions.